Puilano lamsogo khakchangmani khorango nai tongnai khajani takhuk tei bukhuksongno. Hakhe phaidi chwng tini bo tei kaisa Bible ni swrwngmungno chwng nailaiano. Chwng swkangni video rogo naikha the problem of sin, sumsokni jwngjalni kokno twiwi. Norok swkangni video o sawi mankha sumsokni jwngjal bororokni sago bwswk se kotor ma, abo kaisa borokni langmao belai kheno kebengmung kotorma wngwi tongo. Sumsokni khlaimani wngkha bororok kerong swbaimani klaio hwnwi chwng swrwngkha. Kerong swbaimani bisingtwino sumsok khlaijago. Sumsokni jwngjalo chwng kwlaikha hwnkha khai chwng o swngcharo tong thani-o belai kheno tong kesep tei sumsokni jwngjal manjakmani bisingtwi chwng thwimung, chwng thangnani lama manliya, thwimungno mankha, hakhe chwng thwinani nangkha. O swngcharo podre podni hamya chaya bemar bumuk bai chwng manjaknani nangkha. Abo tei abono karwibo swngcharo chwng podre pod hamyano muchungmanirok, aborok kaisa swngchar sumsokni jwngjal hwnwi chwng sawi mankha. Hakhe tini phaidi chwng khnalainai sumsokno bahai khe chwng bwtharnai. Sumsokni chwng jwngjalni yakni bahai khe yoknai. Abono chwng Rom swimani chapter 7 verse 24, 25. Oro chwng naikhe sawi mano, Pol, chonghor Pol Rom songno koktun swi hormani bisingtwi. Bo aro tamo saka, "O gaijalangnaisa bwsakno ano sabo phiyoknai, phiyogwi mannai?" Tei bo saka, "Subrai Jisu Khristo twi simi se phiyogwi mannani lama manma bai Kaitorno hambai rw." Pol oro saka, "O gaijalangnaisa bwsakno ano sabo phiyogwi mannai?" Chini sumsok wngkha gaijanai sumsok. Chini o bwsak wngkha chwng sumsok manmani bisingtwi komorwi thangnai wngkha. Subraiyung Kaitor puila borokno snam phuru le bo kwthang tongphlainani jat ni bagwi snammani. Haiphano bororok kerong swbaimani bisingtwi Kaitorni kok khnaya, Kaitorni obaddo wngmani bisingtwi, Kaitorni kokno poito chaya wngmani bisingtwi bororok sumsogo kwlaikha, sumsokni jwngjalo kwlaikha, hakhe chini o bwsak le komorwi thangnai jat, thwiwi thangnai jat, abo hai jwngjalo chwng kwlaikha. Aboni bagwino Pol saka, "O gaijalangnai bwsak, obono sabo phiyogwi mannai?" Hakhe phiyogwi mannai khorok kaisa simino tongo, khoroksa simino tongo, abo wngkha Subrai Jisu Khristoni bisingtwi. Aboni bagwino Kaitor maya gwnang borokno haino hai o sumsokni jwngjalni yakni phiyoknani bagwi bo bini Sajla Subrai Jisu Khristoni bisingtwi lama snamkha. Abono chonghor Pol bo baithang bo kaham khe sawi mankha, aboni bagwi Kaitorno belai kheno hambai bo ma rikha. Hakhe bo sakno simani haino bo bebak bororokno bo sirinani muchungkha, saiman rinani muchungkha. Tamni hwnba o swngcharo bebak borokno thwinai jat wngkha, hakhe o chini bwsak wngkha sumsokni jwngjalo komorwi swngcharni joto bororokno salsa chini o bwsak gaijaui thangnai, komorwi thangnai, thwi thangnai, ha khai thangphinai. Aboni bagwino o ha khai thangphinai jat taisa o chini bwsakno pholani mang kiphilwi manphinani bagwi thwiya jat kaham kwrak mojbut sakma bahan bwthwi kiphilwi manphinani bagwi Subraiyung Kaitor haino hai chwngno lama phunukha, lama snamkha, bini Sajla Subrai Jisu Khristoni bisingtwi. Chonghor Pol abono bo kaham khe sawi mankha. Hakhe sawi manwi bo bebak bororokno sirinani muchungjago. Abo haino o kokno tini khajani takhuk tei bukhuksong norokno bo hai khnarwnani nangmani kok hwnkhe abo. Bo Rom songno koktun swihor phuru o Rombo tongnai joto Christian rokno, joto bororokno bo o kokno sakha. Tei bo chwng sumsokno mechennani, tai sumsokno bwtharnani, sumsokno bwtharwi chwng sumsok kwrwi kwthar wngwi kwplai khe thangwi bachanani bagwi phaidi chwng tei tamo elembago chwngno phwrwngkha. Abo chwng John Kothoma Kaham 1 odhaini 29 podo chwng naina. Baptisma rwnai Johon salsa Jordan twimao baptisma rwui tongphuru-o Jisuno bini phaiching phaimani nugwi bo tamo saka? Iko nahardi, Kaitorni mera bwsa, swngcharni sumsokno bo se rujuwi tlangnai hwnwi bo saka. Baptisma rwnai John, norok Bible lo saui mano, Kothoma Kaham John chapter 1 verse 29 no baptisma rwnai John a kokno saka, bo Jordan twimao baptisma riui tongmani jorao Jisuno bini bwkhak phaimani nuhurwi bo saka, Iko nahardi, omono Kaitorni mera bwsa, swngcharni sumsokno bono rujui tlangnai hwnwi sa. Aboni bagwino khajini takhuk tei bukhuk chwng, chwng oro tamo saui man hwnmale, nwng ang tini sumsok gwnang, sumsok bai gwdalwi, sumsok gwdaljak wngwi, sumsokni jwngjalo kwlaiwi chwng komorwi thanani chini bwsakno mwthang pinani bagwi kaisa simino lama, abo wngkha Subrai Jisu Khristo. Bono poito khlainani tai bo dagima twi khlainani, bo sama twi tongnani, tei bo phwrwngmarokno chwng swrwngnani. Kwthang tongsa, hakhe chwng thwi thangmani yagulo haino hai Subrai Jisu Khristo chwngno kwtal mang, kwtal bahan bwthwi pholani mang rwnai, tei thwipliya jat mang chwngno rwnai a kok. Elembago chwngno a kokno phwrwngo. Tei tamo phwrwngkha Hebrew chapter 9 verse 26 o. Bebak mol painanogo sumsokno swkaknani bagwi bo sakno rwui uaisa baino bachaui phaikha. Subrai Jisu Khristo asol khe sumsokno swkagwi borokno kwthang snam phirwi mano hwnwi je Bible o phwrwngmani, tei chwngno saui tongmani, a kok bwswk jora tei kubui. Abono chwngno sai man rwnani bagwi Subrai Jisu Khristo bo baithangbo thwi butharjakha, phiyaba kwthwi bono mesenwi narwk manliya, Kaitorni Phola Kwtharni phan bai. Saltamni salo bo haino hai Kaitor bono, Subraiyung Kaitor bono kwthwino mechenwi kwthango kiphilwi tubuphikha, thangwi bachakha. O swngcharo tei uisa 40 din 40 hor swngcharo tei uisa Kaitorni kokrokno bo pirkha. Abo Bible ni laibumao, Bible history o dak dak swrai swrai khe saui mano. Tei 1 Pitor chapter 2 verse 24 o chwng sao, chwng thwiwi sumsokni kakna twi khe Khristo sak baithangno chini sumsokno kroso rwkha tei rujuwi tlangkha. Chwngno sumsokni yakni phiyoknani bagwi Subrai Jisu Khristo bo chwng bwtharjaknani bodlao, chwng thwi thanani jagao, komor thanani jagao bo kroso aborokno bebakno yapharwi kwlang thangkha. Tabuk nwng ang Khristono poito khlaima bisingtwi chwng thwi phano thangwi manphinai, abo hai lama bo chwngno snam kwlangkha. Colossians chapter 1 verse 20 o sao, hakhe Sajlani bisingtwi bebak swngcharno bo bai kwthar rwnani hwnwi Kaitor kha chongkha. Bini Sajla kruso thwi rwmani bisingtwi Kaitor kwthar rwkha. Abo baino chuknoha bai swngcharno bebak bo bai kwtharwi mankha. Chuknoha bai swngchar chwng kwthaui maya wngwi tongmani. Subraiyung Kaitor bai borok malai maya, kwtharwi maya, tabuk nuklai maya wngwi tongmani, malai maya wngwi tongmani lamano. Kwcharo je kebengwi tonnai je sumsok, abono swkagwi teisa chuknoha bai swngchar kwthai manphinani, Kaitor bai borok kwthai manphinani bagwi, malai manphinani bagwi, a kwcharni sumsokno Subrai Jisu Khristo kruso rwui teisa kwthai manphinani lama snamkha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng abono saui mankhe, chwng abono poito khlai mankhe, Subrai phwrwngma twi chwng tongwi mankhe, nwng ang bo tini haino hai chini sumsokno mechenwi chwng haino hai thwimani yagulo Subraiyung Kaitor bai mwthangwi tisajaknani lama mannai, tei Subraiyung Kaitor bai chwng tongwi mannai, tei thwipleya hao mol brum brum bo. A bonono tini chwng swrwnglaimani. Teibo Hebrew chapter 4 verse 16 o sao, "Hakhe phai di, chwng kha tor laiwi Kaitorni achukthayung gana thanglaianw, aro chwng khairokjaknani twi khlai, hakhe katswi chini nangma jora twi khairokjagwi chubajaknai." Khajani takhuk tei bukhuksong. Omo hai kheno chwng sumsokni yakni chwng yogwi mannai, sumsokno bwtharwi mannai, sumsokno mechenwi mannai. Paithago ang obono kok kwcharnani muchungo, sumsokno sokmor suknani bagwi naidi, sumsokrok bebakno sokmorjak bainai, sumsokni tongmungrok. Revelation chapter 21 verse 8 eba Johon phunukjakmani 21 odhaini 8 podo tamo sakha? Tamo khe kirinairok, poito kwrwirok, selengma singcha samung khlainairok, borok butharnairok, buitala buitali wngnairok, danda baji phunuknairok, takjak mwtaino khulumnairok, tei bebak tatalrok hwnkhe horni gwndwgo tei horni ligo bo ma tongnai. Abono tei waisa ma sipirmani. Bororok tabuk Subraiyung Kaitorno poito khlai phano, tumungno bini tongmung khlai rwya, bini tongmung chaya, buitali buitali wngo, sikok wngo, tatal wngo, danda baji phunugo, takjak mwtaino khulumbo, tatal sao, podre pod hamya sitra samung khlaio, hwnkhai bo sumsokno bwtharwi manglak, sumsokno mechenwi manglak, hai Kaitor bo bono mwthangnani lama riwi manglak, Kaitor bono mwthangglak. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuksong, norokni thani ani obono koimung, norok obo hai swngcharni podre pod hamya sitra samungrokno yakarwi norokni bwkha kiphilwi phaidi, Subraiyung Kaitorni thani Jisuno Subrai hwnwi gosiwi phaidi, sumsokni jwngjal yakni phiyokjagwi chwng paithakni salo Kaitor bai mwthangjaknani lama twi him chwng himlaianw. Hakhe khwnai tongnai khajani takhuk tei bukhuksong, norok bahai ma tongkha, norok comment khlai sidi, tai chajagwi tongkhe o channel no norok subscribe khlai nadi, sal brum brum norok Subrai Jisuni kothoma kaham, Kaitorni kok rok swrwngwi mannai tei khwnawi mannai. Tai chajagwi tongkhe video no like ridi, share khlaidi, tai norokni mare kiching songno, bayap songno kwbang khe share khlaidi. Paithak jora naitongmani bagwi belai belai kheno.